Ngati Mulungu ali ndine, angandikanise ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanise ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanise ndani? Ine muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Wolimbana ndine alimbana ndi Yehova, wotsutsana ndine atsutsana ndi Yehova, okangana ndine akangana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Olimbana ndine alimbana ndi Yehova, okangana ndine akangana ndi Yehova, watsutsana nane atsutsana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 May 2023. Subtopic: mwana Mulungu, lolani kuti timalizitse topic ya dzulo, chifukwa chapter 16 chikuyamba ndi nkhani yomwe yomweyo, mazunzo, zobwereka, zowawa zimene tikukumana nazo mu nyengo ino. Believer, Yesu adadzinena mchipinda, dziko lino njozunza ino, dziko ino. Tiyeni tiwerenge limodzi verse number 1, Yohane chapter number 16 verse number 1. Mawu otsogolera awachenjeza zakuzunzidwa. Believer, ndikuchenjezeni, kuzunzidwa, kunyozedwa, kutukwanidwa. Verse number 1: Izi ndalankhula ndi inu kuti mungakhumudwitsidwe. Adzakutulutsani masunagoge, koma ikudza nthawi imene yense wakupha inu adzayesa kuti autumikira Mulungu. Ndipo izi adzachita chifukwa sanadziwe Atate kapena ine. Koma zinthu izi ndalankhula ndi inu kuti ikadza nthawiyo mukakumbukire kuti ndinakuwuzani, mukakumbukire kuti ndinanena kwa inu kuyambira pachiyambi. Ndibwereze vesi number 4: Koma zinthu izi ndalankhula ndi inu kuti ikadza nthawiyo mukakumbukire kuti ndinakuwuzani. Koma izi sindinanena kwa inu kuyambira pachiyambi, chifukwa ndinali pamodzi ndi inu. Koma tsopano ndimuka kwa iye wondituma ine, ndipo palibe wina mwa inu andifunsa ine munkakuti. Koma chifukwa ndalankhula izi ndi inu, chisoni chadzala mu mtima mwanu. Omvera, mchipinda ka topic nje number chani? Mchipindamo akuwauza za chizunzo, masautso, zopweteka zimene akumane nazo pakuchoka kwa Yesu. Omvera, ophunzirawa awa, ophunzirawa, ma believer wa Ambuye Yesu akuphunzitsa dali achidwi kwambiri awa. Believer, tikachokera chapter number 13 kufika chapter number 16 pamene lero tili, mukhoza kuona kuti mchipindamu mudali ma topic yamphamvu kwambiri mchipindamu, and topic akuchita tsindika, akuti akuwachenjeza zoti kudziko kuno kuli mazunzo, akuwachenjeza. Zoti chizunzo chidzabwera pa inu. Nde vesi namba 1 achitanenetsa kuti, Petulo, ine ndi inu tikuyenda limodzi. Bera tikamayenda limodzi inu ndi ine, anthu akumalimbana ndi ine. Anthu ngati chala chawo akuloza, akuloza ine. Ngati anthu kuli munthu akudana naye pakati pathu pano, akudana ndi ine. Ngati pali munthu amene sakumvesesa, akupanda kumvesesa ine. Ngati mitima yawo ikupweteka kwambiri, ikupweteka mitima chifukwa cha ine. Ndi akumuwuza kuti, akuwauza kuti, abale, ikubwera nthawi yotadza kuchosani masunagoge, ikubwera nthawi yotadza kupangani chipongwe, ikubwera nthawi yotadzatha kutentha matchalichi, ikubwera nthawi yotadza kugwirani komanso kukumangani. Osati kuti mwachimwa ayi, simudachimwe, koma adzachita izizi chifukwa cha dzina langa. Adzakumenyani, adzakulikitani, adzakubabadani, adzakunenerani mawu amwano, adzakunyozani chifukwa cha dzina langa. Ndi Ambuye Yesu akunena mchipinda, tamverani ana anganu, ndanena izizi kuti zisakhale pa inu modzidzimusa. Inde, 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 musadzachite kudzidzimukira kuti sanatiuze kuti tidzakumana ndi izi. Mwana Mulungu, ndimafuna ndinene ku dziko langa, tikamamtumikira Mulungu, usamayembekezere liyoliyo, usamayembekezere kuti anthu adzikulemekeza, usamayembekezere kuti onse adzikupasa ulemu, usamayembekezere kuti kuli mkaka ndi buledi yekhayekha, usamayembekezere kuti basi udzungu uyenda mofewa mawofowofo ayi. Kuli chizunzo, kuli masauso, kuli zopweteka, kuli zowawa. Ambuye Yesu anena kuti adzakupezani mukulalikira, adzakuchosani msunagoge, adzakubabadani, adzakuphani. Ndi akuwalimbikitsa kuti munthu amene adzapha inu, amene sadzakhala kulimbana ndi ine, amene adzanyoze inu, adzakhalanso akunyoza ine. And adzachita zimenezi pa chifukwa iwowo adzaona ngati kuti atumikira Mulungu. Believer, kutako anthu amene amazunza oyera mtima, mwa iwowo amaona ngati akutumikira Mulungu. Chifukwa tikamanena kuti ife Yesu ndi bwenzi lathu, according ndi bhuku la Yohani, sakuti chanso ife akapolo koma bwenzi. Tikamauza dziko kuti Yesu ndi Mulungu, tikamanena kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, ku dziko kuno, believer, tiupalamula. Ndipo iwowo amadzitenga kuti ife tikuchitira mwano Mulungu. Ndipo amabwera iwoja ngati odziwa malemba kwambiri, wafuna kulemekeza Mulungu, amabwera kuthamangisa anthu mchalichi. Iwoja nkudzitenga ngati akutumikira kwambiri. Ndiwowo kuti akudzimene zi believer akuchita suti ngapadera, amachita ndi anthu odziwika onga ansembe. Ndipo ansembe amanena kuti dzina la Mulungu likunyozedwa, amene akuzunguza kwambiri, taapangani mwano. Ndipo iwo aja amatha kutenga kalata ochokeranso maofesi olemekezeka kwambiri amene amaoneka ngati akutetezera chipembedzo. And zimenezo zimachitika dza chifukwa chakuti akuti Yesu anena yekhatu, adzakuchitani zimenezi, iwawo adzaona ngati akutumikira Mulungu. And adzachita zimenezi mopulukira chifukwa choti sanadziwe Atate komanso sanadziwe ine. Ndimati ndizepherere opemphera ena, achipembedzo ena amene amachita nkhanza pomenya komanso kuzunza oyera mtima, chifukwa chache m'buku la Yohane ripasa amakhala osatembenuka mtima, amakhala opulukira amene sadziwa Mulungu, amakhala anthu osatembenuka amene chidziwitso cha pa Yesu palibe, amakhala anthu amene Yesu sakundziwa komanso Mulungu sakundziwa, maa Mulungu sakuwadziwa, amangowerenga, kumangowerenga ngati newspaper. Ndiyewo amadzitenga ngati aa awa kunyoza Mulungu. Tumvana, ukakhala wachipembedzo kwambiri, umabwera pa ufarisifarisi, wagwira kwambiri malamulo ena kanguchita zosemphana ndi za malamulo, iweyo umatenga ngati ena onse ajangochimwa. Believer, Yesu anena za chizunzo, Yesu anena zopweteka. Ndimafuna ndilimbikitse wina, utumikira koma kukunyoza, utumikira koma sakukulemekeza. Yesu achita nenenso, sembekezere kuti adzikulemekeza ayi. Udzikumana nazo, udzikumana nazo zinazi, zidzikhala pa mpingo panu pomwepo. Ena ndi anthu opemphera nawo mpingo umodzi, believer, sakulemekeza. Ena kuti kusakumvesesa, ukamamtumikira Mulungu mwakhama, amayamba mabodza: ameneyi afuna oneke ngati ndani? Ameneyi abwera liti pano? Ameneyi afuna kutchuka. Ameneyi kuteko adachita nena Yesu adzachita chizunzocho iwowo poona kuti atumikira, adzadzitenga iwowo ngati amene atumikira Mulungu, adzachita chopweteka kwa opemphera, adzamenya Petulo, adzamenya azitumiki, iwowo poona ngati kuti akutumikira Mulungu, asadziwa kuti ngopulukira, sakundziwa Mulungu, and pa iwo palibepo Yesu, mzimu eranso palibe. Zotsatira zake amazichita zinthu mu munthu. Mtijatu timayenda nditi mavesi tawo mmatumba ticha timene ticha, mudzatimva kama khala fodya. Ha, munthu asakhale pa mpingo, koma akhale mpingo wa Yesu. Ndiye mudzimfunsa, ndiuti? Ndiutiwo? Inu mmasonkhana kuti? Mmasonkhana mu dzina la nda? Dzina la Yesu, inde, musonkhana, koma konko mmati tikusonkhana pati? Ati basi ife ndife mpingo wa Yesu. Ampe tiziwanda, tiwanda, anthu opengapenga. Ayi, ena amene muli mmipingo ni mukapya moto, mwakolesa ndinu, agogo anu, mayi anu, abale anu, mwakolesa moto odzatentha dziko lapansi. Mukuntenga Mulungu ngati kakapita okena kache, kuntenga Mulungu ngati kamtsogole kachipani, mumantenga Mulungu ngati president wa dziko, kuti mukhoza kamuza maganizo anu, iye nkumayendera maganizo anu. Mungamayuze dziko, amene ali pa mpingo, amene akupanga moterewo, amene wabasi adzapya. Yesu adati bwa? Ophunzira adabwera kwa Yesu nkudzauza kuti ena zikuchitika uku, ena akutulusa ziwanda, ena akuchirisa aluku. Yesu adayankha ophunzira ati, alekeni, wasatsutsana nafe amathandizana nafe. Sadanene kuti kathese nabwere kuno, ayi. Adauza choncho china Petro, asiyeni, amene sakutsutsana nafe amakhala akuthandizana. Ndiye ngati ena akusonkhana paja pa dzina la Pentekosto, ena akusonkhana paja pa mpingo wina, ndiye muna kuti akapya moto wacha munzi wa Mulungu ino. Mulungu wachikondi, Mulungu opsa, chifunika nkusunga chiyero. Ndiye Baibulo anena kuti adzakunyozani, adzakutukwanani, iwowo adzadziyesa kuti akutumikira. Moti ena akamadzuka nkumanyoza atchale, akamadzuka nkumanyoza agama, akamadzuka nkumanyoza akambwiri, akamadzuka nkumanyoza sambani, akamadzuka nkumanyoza anjanje, akamadzuka nkumanyoza zitumiki pilifa kuti atumiki ambiri, akamanyoza kanda iphani, akamanyoza ngwazi za Yehova, akamanyoza kanda Levison, akamanyoza kanda Juma Jwado pilifa. Tamvera, Yesu adachita kunena kana adzachita izi, iwowo nkuona ngati kuti atumikira. Amakhanti mavesi tawo kona ngati wakudziwa malemba kwambiri, akudziwa malemba koma ziwanda, ziwanda, ziwanda. Yesu akuti alekeni, akuthandizana nafe, alekeni ayigwire ntchito tsidya ilo, alekeni akuthandizana nafe, alekeni, alekeni ayigwire ntchito, alekeni apempherere anthu, alekeni amasulire anthu, alekeni aphunzitse anthu, chifukwa wasatsutsana nafe amathandizana nafe. Mawu a Yesu si mawu a chipembedzo chanucho, eh? Ndena akapeza ofoka amaona ngati, "Ah, mwina amene akulankhula zona." Akusokonezani tiana tasikeva ife takugwa. Yesu sakundziwa, ende anisanena kuti amachita zimene chifukwa choti Yesu sakundziwa. Mudziwa, munthu akatembenuka mtima, Yesu amasintha mtima wake, amakhala ni makutu atsopano, amakhala ni maso atsopano. Anthu samadziwa. Mukudziwa, kunyoza munthu usadamuone ndi uchimo, Akamati, ah, amene aja ni mbava, simukudziwa Baibulo nebwanyi? Usanene wina chitsiru. Kunena wina chitsiru kuti pomwepo wayenera kuti umangidwe chimwala chachikulu kwambiri, uponyedwe m'madzi, wapalamula gahena, Umangodabwa kuti kunyozedwa kumeneko bwanji? Umangodabwa kuti bwanji akunditukwana chonchi? Umangodabwa kuti, ah, kodi amene ndakumana naye kuti? Ena amafuna kutchuka, kudziwika. Ena nimukayankha mwasokoneza magulupu a anthu. Anthu adapanga okha create group. Ndikuyika anthu amene nkumaphunzitsira mawu a Mulungu. Inu kamudalowa pa link, ndiye mudayamba kunyoza eni group yo. Wakhalirapo chani ngati sufuna kukhala pa mpingo? Popeza kukhala pa group chimodzimodzi kukhala pa mpingo. Kuli ma group ambiri, ma group ambiri kudziko kuno. Kuli Mkate wa Moyo, ma group ambiri, Hand of God Men and Women, ma group amene ambiri mbiri, ma group okondedwa omvera, amene anthu akulandira ma message. Funso langa nkumanena kuti mukamati ine pa mpingo sindikhalapo, wakhaliranji pa group? Chifukwa group imene uliyo ili ndi dzina. Ndiye kumati chokani mipingomo, tipite mpingo wa Yesu uri, dzina che ndi chani? Tiana tasikefa kuzunza kwambiri, tiana tasikefa zimangokhala dziwanda dziwanda zofuna kusokoneza ntchito ya Mulungu. Baibulo yonena kuti adzakuphani, adzakumenyani, adzakulikitani, adzakunenerani zonama, adzakupekerani zinkhani, adzayipisa dzina lanu. Anena kuti Yesu, ndikukuchenjezani kuti musadzakhumudwe. Ndine mchilimbikiso, mwana Mulungu, usakhumudwe. Ngati akukunyoza, usakhumudwe. Ngati akukutukwana, usakhumudwe. Ngati akuyipisa dzina lako, usakhumudwe. And usachedwe nazo, usachedwe nazo nkumawayankha. Usamayankhenso ziwanda, adzileke. Maso pasogolo, gwira ntchito. Ndi ukamba ndi wina uli pa group ya mayi mfano kumpingo kwanu, ena amangokunyoza, ameneyi, ameneyi ngonyada, ameneyi, amene amadzimva, ameneyi, amene amaoneka ngati iye ngwakuti, ameneyi, amene. Ndikulimbikitse, usakhumudwe. Yesu anena kuti adzakutulutsani masunagoge, adzayipisa dzina lanu, adzakutukwanani, adzachita choyipa pa inu, and mumtima mwawo adzaona ngati atumikira Mulungu pamene akutumikira devil. Ndinako kutsimikizika mtima kuti wina kundivomereza, abusa, ndikunyozedwa ine pa mpingo umene ndikupemphera, ndikunyozedwa. Mudziwa, wina kungovala bwino, kumanga nekitaya yake, pomwepo anthu amba kunyoza, atamonani nekitayo iyi ngati amangira pa chimtengo, atamonani jekete sikumukhala ngati apachika pa fisi, atamonani nsapato yakeyi, tamonani lamba wake mchunomu akuoneka mchunomu wodzadza kwa dziko lino. Wina vala dress yake yabwino kwambiri, afuna oneke ngati ndani, akhale ngati mzungu, kumavala zodula chifukwa chani? Taonani nsapato yakeyi, taonani, taonani, taonani. Inu bwanji? Zovala gula yekha, and sizazifupi, nzadzitali. Mulimpana naye bwanji? Wina akangodzuka kuyambisa nyimbo, kuyambisa nyimbo kanja mbuku, kuyambisa nyimbo kanja chorus, kuyambisa nyimbo kanja worship, ena pomwepo mvopweteka, ena pomwepo amba nyoza, ena pomwepo amba kunena mosakhala bwino. Pakhoza khala kuti pampingo pali zochitika, mwina anthu afuna gule malata kuti aonjezere tchalichi. Wina kungoti aineyo ndidzapereka, ndithandize nawo ndi 50,000. Wina nkudzuka, ayi, ine ndipereka 300. Ena pomwepo ampanyoza, ampanyoza, afuna oneke ngati ndani? Mpingo uno wathuno tidamba nawo ndife mpingo. Iye akamapereka 300 yoti tigule malata, zimadabwisa kwambiri. Waye akupereka yekha miliyoni yoti tigule mipando, zimene zife tudana nazo. Amene afuna gule udindo, amene afuna oneke ngati bwanji? Believer, tamvera, dziwanda. Yesu akuti ndiunena izi kuti musakhumudwe, chisadzabwera kwa inu mwadzidzimusa. Ndimafuna ndikulimbikitse wina ndi utumiki wako wachifundo, ndi utumiki wako kuti church yanu isamakhale ngati padzala, ndi utumiki wako ndithu kupenta church, ndi utumiki wako ndithu umagula mipando ku church, ndi utumiki wako ndithu umayima ndi adzitumiki, ndi utumiki wako ndithu umalimbikitsa ena. Tamvera, usakhumudwitsidwe, pitabe chitsogolo. Usayembekezere kuti akhoza kukuyimbira m'manja. Iwo wadzingonyoza, iwo wadzingonena mosakhala bwino, iwo wadzipisa dzina lako. Iwe maso patsogolo po, mtumikira yawe, mtumikire. Usachedwe, usachedwe ndi onyozawa, asiye, asiye. Baibulo linena kuti ndanena izi kuti zikadzachitika. Mudzakumbukire, amene akunyoza inu akunyoza ine. Believer, chimene chimandilimbikitsa nchimenechi. Yesu akuti amene adzayipisa dzina lako akuyipisa ine, amene adzalimbane ndiwe akulimbana ndi ine, amene adzatsutsane ndiwe akutsutsana ndi ine, amene adzakuchitira chiwembu iwe akuchita chiwembu ine. Ndikulimbikitsa believer, olimbana ndiwe olimbana Mulungu. Inunso amene ntchito yanu njolimbana ndi adzitumiki, tamvera, umputa Mulungu. Ndimafuna ndikukumbutseni inu amene dziwanda zimene zidzakulowani zongonyoza dzilaliki, zongonyoza maintercessor, tamvera, ulimbana Mulungu. Ndipo m'Baibulo palibe ngakhale mmodzi amene adapambana polimbana Mulungu. Mundimvaka? Mukamfunse Sauli ndi Davide. Adayesayesa Sauli kulimbana ndi Davide, ndiye Mulungu anena kuti olimbana ndiwe aulimbana ndine. Bwana David adayesa kumulonda kwambiri mnyamatayi kuti amuphe, zidalephereka. Adayesa kuponya mikondo kuti amphatikize ndi khoma, adamulephera. Makoma machani, mauta ake onse aja mangobaya khoma. Adayesa mfumu Sauli kumulondola mwana inchire. Mulungu adampezerera, I mean, Sauli adampezerera David ali kuphanga, koma sadziwa ali mphangamo chimene Mulungu adachita, adangogonesa tulo. Enanu mukumana nazo, mugona nthawi yosagona inu. Enanu matupi anu atha kufoka inu. Enanu muononga mabizinesi yanu inu. Enanu ntchito zikusokonekerani. Ndimafuna ndinene, mukulimbana ndi Mulungu ponyoza dzitumiki. Tamverani, Jehova ameneyi ndi Jehova woopsa kwambiri. Adangonesa tulo Sauli mpakana Davide kubwera kudzaung'amba mkanjo wake mphechepeche. Amafuna atammaliza, amafuna atamupha. Anyamata a Davide adamuwuza kuti lero apereka Mulungu mdani wanu mdzanja lanu, mchitireni chokomerani, mpiyozeni, mulikiteni, mbabadeni. Davide lero ati nsiye wachiwanda, ati nsiye ampheka Mulungu. Believer, anthu achiwanda asiye akumane ndi Mulungu, asiye. Ena muli ndi chinzimu chimenechi cholimbana ndi maintercessor, kumangolimbana nawo basi, kumangolimbana nawo basi. Chiyambire ni sadakunyozenipo ndipo sadaneneza inu zoyipa. Anzanu aja mangotumikira, koma mmalimbana nawo, mmalimbana nawo, mumalimbana nawo. Ndimati ndinene, musokoneza tsogolo chifukwa mukulimbana ndi Mulungu. Ena ntchito zatha, ena mabizinesi atha, ena pano mudali ndi bizinesi yayikulu kwambiri, pano sidzikuyenda. Ena kubale kwanu mukulumana. Ena simukudziwa kuti mulimbana Mulungu potanieri, pochitira choyipa na Mulungu. Mukamalimbana ndi amayi achigwirizano, mukamalimbana ndi akwayalawa amene osadachimwa, mulimbana Mulungu. Mukamalimbana ndi adzilaliki, mulimbana Mulungu. Mukamalimbana ndi abusa, mulimbana Mulungu, chifukwa Mulungu sakusekererani, akubabadani. Ndikulimbikitsa believer, usazisiye, usabwerere mbuyo. Pali wina chifukwa chozowawa akonzekera kukapanga resign. Ndikulimbikitsa, usapange resign. Ndikukusiya utreasurer wawo, ndikukasiya usecretarywo, ndikukasiya ine, ndikukasiya uchairmaniwo, ndikukausiya uchairlady. Ndikulimbikitsa, usasiye, usasiye uchairlady. Pitirizabe pa mpingo pomwepo, tumikirabe pa chipembedzo chomwecho, usasiye, usachokenso pa intercessor, usachoke, usachoke ngati intercessor. Imabe pamene pachifuka ulimbana Mulungu. Muleke aona mbonaona, tumvana na Mulungu. Ndine mboni ya izi, ndine mboni ine izi, ndine mboni. Maso angawa ndaona ine anthu akubwerera mbuyo, akukumana Mulungu chifukwa cha mwano pa adzitumiki. Tumvana na Mulungu. Wina adalumala mkono chifukwa chongumuloza mtumiki. Buku la Mafumu, mtumiki wanena kuti guwa ino idzaphwasuka, chino chidzagamuka, chino mwachimwa. Mfumu chifukwa cha ulamuliro, mkono m'manja, "Iwe ukunena chani mtumikiwe?" Mulungu mkono adawumisa gwa kuti upinde kulephera, kuti upinde kulephera, kuti ukhale mbala mwacho kulephera. Mkono uja pamene adangoloza, believer, mwelekeze kuti mukuloza wina, kungoloza choncho, mkono nga onga chitsulo. Kupitika mkono kulephera, mpaka na mfumu idalira. Zili m'Baibulo, mudzolenga Baibulo, mwana Mungu, buku la Mafumu. Adafula mfumu kulira, "Mkono wanga ine, pepa, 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 mkono wanga, pempherere mkono wanga ubwerere." Mtumiki phada mapusa kwambiri mfumu. Mtumiki ndikumuza, "Ambuye, ambuye, mkono wachobwezereseni." Kenako mkono chakubwezeresa, maso mupoi ambapyetira, kupumira mwamba. Musamale kwambiri inu amene mumanyoza dzitumiki, amene mumalimbana ndi ma intercessor, inu amene mumalimbana ndi otumikira, inu amene mukulimbana ndi azibusa opanda chifukwa, inu amene mukulimbana ndi ana Mulungu. Inuyo ena mmangokhala pansi, mudzingochonga uthenga, a uthenga umene sudalalikire bwino ye, uthenga umene sudalalikire bwino. Mufuna zilalikira bwino nthawi zonse, adzisangalasayo. Mulungu ampasa chimenecho anene, ndeni mukuti asadanene bwino ye, asadanene bwino. Mukutanthauza bwa ino? Ndimumapereka message, osangodzisiya m'manja mwa Mulungu bwa? Chupweteka ncha? Ngati uthenga wakubaya bwanji kungosintha? Koma mukamadzuka nkumakambirana, ameneyi sadalalikire bwino. Kodi amene mukunena choncho mukundziwa adamtumanda? Ngati iye akulalikira za Yawe, iyeyo ngati achimwa polalikira, achimwira Yaweyo, inu dzikhudzani ncha? Musamale kwambiri, ena wangodzozedwa. Musamale wenawo mgulu lonyoza. Mukadati muone anzanu akumana nazo, sakufunanso kutsata. Anzanu adayamba kunyoza mtumiki amene uja, pano adaleka chifukwa adakumana nazo mbonaona. Ndiye musamachite zapagulu. Enawa, ena wangabodza. Mukamayamba ena, mukamamva ena akunyoza mtumiki, usamalowelere, zisiye, chifukwa pali chithemberero chimene chimayenda ndikamanyoza oyera mtima. Ndiye usaduse mmenemo. Ndimati ndilisekherere, chonde usajoine gulu lonyoza dzitumiki, usajoine gulu lonyoza anthu opemphera, usajoine gulu lochitira choyipa oyera, chifukwa udzapezeka kuti kulimbana Mulungu. Kawafunseni Maijipiti, adatha onse pa nyanja kulimbana ndi ana osankhika. Mundimvesa? Kafunseni Amaleki, onse adathidzimula chifukwa cholimbana ndi gulu ya ana Israeli. Tili mwadzika. Kafunseni mzinda wa Ai, onse Joshua adalikita, adababada chifukwa cholimbana ndi mtundu woyera. Believer, tili limodzi? Kafunse na Filisiti, adakumana nazo polimbana ndi ana Mulungu, kamtundu konse kadababadidwa. Kamfunseni Goliyati, adagwa ndi kanyamata wa Davide. Tamvera, Mulungu amakhala mbali ya ana ake, amakhala mbali ya ana ake, amakhala mbali ya ana ake. Ndimati ine ndilimbikitse woyera mtima, tili mchipinda, akamatinyoza tisakhumudwe. Tili mchipinda, akamatitukwana tisasiye. Tili mchipinda, akamayipisa mbiri yathu tisachoke. Tili mchipinda, tipitilizabe kumtumikira Mulungu. Dziko iyi ilibe buledi, kulibe mkaka. Musaganize mukalalikira paliponse anthu adzinguti go deeper. Aa, wina mukalalikira adzakunyozani kwambiri chifukwa cha uthenga wanu. Musabwerere mbuyo, pitani chitsogolo. Osawayankhanso, asiyeni adzulumani okhaokha, asiyeni. Believer, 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 akakunyoza dziwa kuti dziuyenda, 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 dziuyenda. Akamayipisa mbiri yathu dziuyenda. Koma ngati ukutumikira, nkhondozo palibe, udzidabwe. Chipani sudasinthe iyo. Anthu achipani chimodzi samanyozana. Akatitukwana, akatinyoza, pamenepo ndikuti dzikuyenda. Akayipisa mayina athu, tidzinguti ameni ambuye, dzikuyenda. Akamati amene aja ndi ndani, dzikuyenda. Ndilimbikise wina pa gulupu yanu, musabwerere mbuyo. Musabwerere mbuyo pa gulupu ino. Ena inu ndidadzumi mukupangisa gulupu kukhala yochangamuka ndinuyo, ndiye ena dzowapweteka. Satana wagwiritsa ntchito kuti akukhumudwitseni. Ameneyi amaoneka kuti amakondana kwambiri ndi admin, ameneyi ndi abusa wa amayanjana kwambiri. Tamvera, usabwerere mbuyo, usabwerere mbuyo. Adzakuphani, adzakumenyani, adzakutulutsani msunagoge, adzakuchitirani choyipa poganiza kuti iwo akutumikira Mulungu. Ndakuwuzanizi kuti musadzakhumudwitsidwe. Osasiya kutumikira, chitsogolobe. Kadzuwawa, kadzuwawa, patsogolobe kukhala intercessor. Kadzuwawa, ndi ukamba ndi mayi wina muyipisira mbiri amene iye aoneka ngati agonana ndi atumiki. Iweyo ngati sukuchita, tamvera, usabwerere mbuyo, pitabe chitsogolo. Mtumiki mzanga mpaka nakupekera nkhani amene akuti ngati ngwa maso achigololo, amene akuti kuti ngokonda ndalama. Tamvera, ngati iweyo suli mmenemo, maso patsogolo pomtumikira Mulungu. Adzakunyozani, adzakutukwanani, adzakuphani, adzakulikitani, adzayipisa mayina anu. Kuli chizunzo, kuli chidzunzo. Ena nenera pano akudwala, ena pano amenyedwa, ena ali mpulizoni. Chilimbikiso changa, osansiya Mulungu, maso patsogolo. Tipemphere. Arare kuli chowawa, kuli chizunzo. Tipaseni kulimbika mtima mdzina la Yesu Khristu, amen and amen.